Сен өзің жүре бер, біз бір шорын бере берейік. Рахмет. Сіз бір сиыр сауға шыққан сияқты сөйтіп. Шелектерің қайда деп ше? Ойбай, мен сиырды бұқай екен ғой деп. Ал, келіңіз, келіңіз. Стоп, стоп, стоп. Родной, родной, родной. Родной, сен түсін, сенің артында мына бала тұрған. Гүл ақтасың ба? А? Гүл алып кеш бірден. Рахмет. Бірақ сен пока алып келем деген ше. Жоқ, жоқ, сен тим боле барма, родной. Сен вообще барма, братан, сен ертең бірақ келесің. Сенге барып келсеші бар. Сен тим боле барма. Не енді ана? Ай, дос. Қалай? Таласпайық, бере салайықшы, пожалуйста. Таласпайық, бере салайықшы. Ондай сөз айтпа. Бере салайықшы, кел, кел, менің қасына кел. Кел, кел. Жоқ, төртеуің болды ғой енді уже, таласпайық, бере салайын деп тұр, кел. Кел. Дики Айдос. Жоқ, братан, өзінің аты бар Дики Айдос деп. Қаскелең келіп Дики Айдос десең, бәрі біледі. Мен бірақ бұдан кейін келген кезде, бұдан кейін. Жоқ. Бұдан кейін Дики демей ғой. Сен Дики бүгін, бүгінден бастап кошка болдың сен тамаша. Со, Дики, неге Дики? Дики Айдос. Сен атақты Дикидің әйелісің ғой, білесің ба?